كيس بشاريلا بشوكولاتة حالة مساكريشي. هذا شو عمي مالديت سيس سجا سجا رسول خوش أخيتلو خوش أخيتلو أنا أخوب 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 أوه سب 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 سيك سقو سا كداو بيت كداو بال خوشتنا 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 تانا تانا كون خوش أريلو خوش أريلو بلو سيدنا روك سيدنا سيدنا سب نيوشو دي تقولوا نقولوا أرخ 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 كبسة وأنا خيتلو لو كامي لا تربى خيتبة Голо подними, голо подними, накрывай. Стой. Здесь ты. Абдурахман, ты вообще что за борьбу делаешь? Головой работай нормально, Борис. Голо подними, Ами. Давай, давай, ближе, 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 шанс. Халты бы, кисти бишь, реле бишь. Чего, кабасами. بابسش كيس بخا بخا كيس بخا بخا مش بشوتا كيس بخا بخا كي جنا اوكي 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 بارس كباسش ليش تي شو نشوف كاب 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 انت حالتي بمن حالتي من راجور قوتيو راجور قوتيو لا تكوات لين لو دوب نهوز اخوات لوكبا كلك خش كوكبا ديرن اوكبا مين باش انا ريسك سير كوشل بلش انا ريسك سير كوشل بلش خد شناو شانا ريسك نيكوبل لو Давай, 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 работай, ниже стойка, работай. Ну что это? 4 балла улетел ты там. Хотя, реле выставите его, реле выставите его. Арух там, как его, арух там, арух там. Стойк, стойка, стойка. Нет, накатывай, кабика, джан, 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 عاد بما يوصل من تلو يبغى يوصل من تلو يوصل من تلو يوصل من بلا بلا يكو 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 شانا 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 وسريتشاتي شانا وسريتشاتي واد انت شنو Время! Аня! Начали! Давай, давай, халты бы мы заклехи. Шот хвам бы сами, где барба я он буколь. Захват баку от луверны премия. Эрегена, эрегена, резко дярли бы шот ашана урели, резко дярли бы шот ашана. Уна, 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 давай, давай, до конца. Укба резко не хобал. Бани рок, оква, Анита на, Анита на. Есть на руку, вперед, на руку, толка. О, ногой на него иди, ногой, поймай, поймай, поймай руку. Положить надо. Стоп, стойка, стойка. Сере, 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 гази, сере, крути. Ари, сейчас ты чувак, он махари, махиан дешу хайку. Киши, киши, калитка. Оба, оба, тана вот чуан, тана резко, она хецела, хецела. Эла. Оба, оба, суни хабко, суни хабко, он бахат она, не рок я. О, окбахер, окбахер, и не забирал, о. Я не уверен, не уверен, букай. Дядяна, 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 халти бо. Давай, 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 двигаться, работать, двигаться, работать. Цевехун, рехе, рехе, он махан. Хетелек, хетелек, бог, цевехун, цевехун. Давай, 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 работай. Ча, шанс. Ой, вахок. Пасу вахок. Дядяна, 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 гену, ми бишел, захват ми, он уступает я баса. Он уступает я баса. Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Туда идите, чуть глубже идите, ребят. Давай, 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 действуй сейчас, ближе идите. Давай, все, работай. Ахец, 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 беш там сакош, беш там сакош. Ахец, бо. Маша ставила бишел в тайме, все, кто чулок или
انا خيتلا انا بخا بشهور اني انا هلاش ناو بمي كراتنا ركو ركو كراتنا زبيرا زبيرا نغو نغو توش تاني سيبلا نغو سويك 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 دابا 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 عبد الرحمن رابوت رابوت دويغيس حالتي بمي حالتي بمي قبا هلاش انا ريسك تشنقول بيش Gana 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 seri seri gana seri gana koşa niçin o seri gana seri gana yine içine koş tane basa öyle aşı seri gana aşı seri usta gana seri usta o o gana yine içine koş yine içine gana her ola her usta her relak tu çitiyor relak tu çitiyor o gana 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 ona baka yine içine baka bu koşa me gorda ilan huri le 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 sa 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 Abdurrahman mungu halte samra bota Abdurrahman Hadi atıyor, bistre stay.